ja Viimsi kapten Karl-Erik Kaljuvere. No mida sina selle väravate rohke mängu kohta ütled? Korralik virvarr, et no, nagu sa küsisid, et mõlemad meeskonnad väärisid üksteist, no, nemad olid esimesed 60 minutit ikka nagu selgelt üle meist. Just oma individuaalse tahtmise ja võib-olla oskustega mingil määral, ma ei tea, käis mingi lõps ära 3-0 neil ees. Ja läks mugavaks, saime kuidagi mängu tagasi, kiired kaks väravat ja no, kuidagi tulid need väravad ära, et selles suhtes au ja kiitus poistele, et tulime väga raskesse just välja ja no, muud midagi, et nii ta on. Alguses, kuidas siis nii halvasti ikkagi ja kas tundus juba vahepeal, et 0-3 seisul, et ei ole siit tagasi tulekut? No, kas just halvasti, et noh, eks selle ka individuaalselt tehti hästi ära, et see, mis siin teise poole algus kohe pandi sinna ette risti, et noh, seal tehti ju meisterlikusega lihtsalt ära, et noh, pandki midagi teha, et eks me proovisime oma asja edasi ajada ja noh, niimoodi kuks välja, et tuli täna see viik ära, et noh, nii ta läks. No. Teiseks pooleks läksite neljase kaitseliini peale üle, et tegite seal kiireid vahetusi ka, et kas need muudatused siis ka toimisid? No ei saaks öelda, et alguses muudatused toimisid, et kui me lõpetasime esimese poole 0-1 ja 15 minutiga oli nagu 0-3 tagasi, siis ei saaks öelda, aga noh, ütleme jah, ikkagi mingi võibolla voolavu seda rohkem tõimele mängu, et saime kiiremini hakkas määri vahetama ja noh, mingid olukorrad õnnestusid, saime ka sealt väravad ja jah, sealt see tuli, et tuhi pealt on ainult, ma ütleks, et tuli see võit ära, et või see viiku avandust. Kas Gregor Lehtmets seal oli mingi vigastus, et miks ta välja vahetid? Ei oska öelda, kui tõsisin, aga mingi paugu siin hüppeliigese pihta sai küll, jah, et see oli nagu sunnitud vahetus pigem. Aga no räägime selle mängu kõige ilusamast momentist ka, et väga, väga ilusa kauglöögi Läti põrkaga lõid ja no väga tähtsal hetkel ka, et andis vist lootust kõvasti juurde ja no räägi ka sellest löögist, et tuli vist ideaalselt välja. No jah, et vaatasin, pall tuli kasti taha ja no, mõtlesin, et no, mis seal ikka, et lööme peale siis ja vaatame, et äkki sealt võibolla isegi rikošetist või kuskilt reboundist tekib seal võimalus, aga no, läks nii hästi, et tuli välja ja edasine nagu mängu kulguse toetas kindlasti, et saime nagu sealt indu juurde ja kohe kiiresti see teine varaga sinna juurde, et jah, kindlasti ta võis olla vajalik küll. No ja lõpus, ega 5-4 oli ka, mõned momentid ikkagi olid, et aga täna vist viigiga olete ka ikkagi pärast sellist mängu rahul. No ütleme jah, et kui 0-3 pealt ja 4-2 pealt tulla veel tagasi 4-4 peale, siis noh, üks asi on vaadata seda mängu esimese 60 minuti lõikes, teine vaadata see viimane pooltund, et see, mis me näitsime viimase pooltunnil, see kindlasti nagu just see, kuidas ma ütlen, siis see võitlus tahe ja uske endasse kui ka nagu meeskonda, et see kindlasti oli nagu väärib kiitust, et selles suhtes saime selle viigi täna kätte, et kui Harju on meilt kaks korda röövind viimastel minuutitel, siis täna nii-öelda võtsime revanši vastu. Ja olete nüüd 10 mängu järjest igakord vähemalt 2 väravat löönud, et ees asjad pikemas plaanis ka tunduvad sujuvad. Jah, kuidas võtta, et noh, nüüd tuleb hakata nüüd ikka punktideks realiseerima, et kahjuks siin nagu ei ole võimalust olnud, noh, täna tegelikult tulime plaaniga võita, ja saime viigi seegi hästi, ja arvestab peale sellist mängu, aga noh, eks me peame selle kaitsega nüüd lukku saama, et kui me oleme praegu viimase 2 mängu 8 lastnud, siis peame natuke ikka peeglisse kohatama. Nii ei saa päris. Aga no päris põnev on vist praegu selles suhtes, et FC Tallinn ja Velko ei ole ka mängust väljas sugugi. Ei kindlasti, et siin on alles pool hooaega mängitud, kui me eksi, et siin on kõigil omad võimalused ja noh, kõik on laual, et mine ei võta, et kes selle hooaja lõpuks endale kangutab, et see nii ta on. Olgu, aitäh ja edu teile ka.